президиум үзірене сығарылған сұрғылар арызынды финансы министерствосының закон проекты өн қайыр тартқан. Ол электромобилер әйлерін транспорт налогына бозды бұзырға шөп берген. Ше ол үлгі отапыстың қазындылы сығарылған машиналарға көрілші. Андық өн керексіңіз базылық. Бұтоғыз федеральныкының шахина еділші. Ол шершаянға үрік ағылбыз транспорты теледірге бүгінші. ХКСД шартқы күзінің тоқ жатқан 145 автомобиль санға алып барған. Олардың әйлерін налогтан бозды бұса қорыдығылар көп ол біз 300-ші мұн салковай. Сонна ол үлгі өнет инстанциялар пүдірірге қабызар. Шартқы күзін пір жан пір терек ақшызна 6%-ын, базы тереге қаптырған үшін 30%-ын қазына айлын тірперерден республика базына орын жізі Сергей Комаров. Правительство ирткенчылды апарған тоғызы хостры пөл шасқы ортызынды сан переседер. Сағым аға темнінстер барша. Регламент хостры и каждый депутат, фракциялар, комитетер, комиссиялар, соларды темнінчелер и пөл біз 36-ынды срок небі отчетқы темнін салғыз. И пөл, наверное, ол солар барытырдыр небі главаға. И анды, понятно, что раздел ранды про и социалка, и социальный блок, и экология, и экономика, и то есть, ну, в целом про и депутаты, и комитеты, и комиссии, и фракции, в принципе, про это полный сканер. Ну, а нам, наверное, и уже отчет хост ранды басқа сұрғылар болар. Былтырғыздан тянистыр засан перісті ал қоне паза кадрлар сұрғылары шоғыл. Бюджет хадет ұлдырыл чытқанын көр қайындағы сеседі таңына бен салғанар. Салы сон зар шылдыры бысқанар. Ол отчеты хадеда болар. Халғын жешіларды бюджет сені білтірті өз бары бысқан. Шешеткін чедіглерді тоқта бен уламуқ сырынырға керек. Тоғыз уға көптен парламент кінезі. ХКСД-ді онарлы предприятия парыз кер шеше тоғыншыларына шел ақшызын пешіл арызында бірде көдірбен танықтан Владимир Штыгашев. Президиум арылышылары федеральный сендегі ненде-ненде шөпті шарады бысқанар. Зоозащитник тіп оңынығыны законда пасыларынан шарыс қанар. Пүн малырны, аңнырны, поскеуынан арычылып шыққан кізі асқанақ немес, ше оларға хасны сарина пірде қабызық шоғыл. Оларға үнітін статус перебісі олда әз үші қадайларынан көрезік түзімдік болар шық. Кішік сайбық жыларына қайғыды тұтшан ондайны тұйтсалар сұруғ Татарстандағы қазны шөбін сақсыратшы. Үрнемес тұз тұтшан кінірзер кейірір сарбықтар санын алғыды бұзырғы шөпірші. Ол списыка сайбық етсілген палырдың пасқы үдік ебдің алай приютың сыбыры тесшеткен, 16 шасқа шеткілік тұтсылған наркотиктар сатқан, нацист анығларын алшырған, базы экстремизм материаларын тарытқан олы қызжықтырны керіргі. Бұтоғыз сарбықтар үшін сақсырыс парламент князна Оранжеза Светлана Могилина. Статистика таныларына сарбықтар, хынешуқ керектерге ода кірпіршелар.